Kegairahan dan ketulusan umat Hindu dalam melaksanakan aktivitas keagamaan sangat besar. Hal ini menunjukkan betapa besar rasa baktinya kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Bakti ini merupakan wujud pernyataan cinta yang tulus dan suci murni kepada-Nya. Piodalan adalah upacara peringatan hari disucikannya suatu tempat pemujaan umat Hindu dengan sarana upacara. Piodalan bertujuan memelihara dan menjaga secara spiritual kesucian suatu tempat pemujaan, sehingga tetap dapat dijadikan tempat memuja Ida Sang Hyang Widhi Wasa dalam berbagai manifestasinya. Piodalan merupakan salah satu wujud pelaksanaan dari pancayadnya, yaitu jenis korban suci yang dilaksanakan umat Hindu untuk mencapai kesempurnaan hidup. Dalam pelaksanaan suatu yadnya, patut berpedoman pada desa kala patra. Desa berarti di mana yadnya dilaksanakan, kala berarti waktu yadnya dilaksanakan, dan patra berarti sastra atau ajaran agama. Seperti halnya pelaksanaan piodalan di Pura Kawitan atau Pedarman Dalem Tugu Gelgel Klungkung yang jatuh pada rahina Anggarakasih Medangsia. Inggih, puniki mawasta upacara piodalan ring Pura Kawitan titiang, Pura Merajan Agung Kawitan, Pratisentana Sirarya Kebon Tubuh, Kuta Waringin ring Gelgel. Punika malih abobos sausan iriki ring Pura Merajan Kawitan jagi kalanturang upacara piodalan ring Pura Pedarman Kawitan, Pura Dalem Tugu, naler magenah ring Desa Gelgel. Pura kuno yang memiliki nilai sejarah terhadap keberadaan peradaban Bali di zaman Raja Bali Dalem Ketut Kresna Kepakisan ini, sejak pagi sudah dipadati pemedek yang datang dari berbagai penjuru di Bali. Selain tarian sakral topeng Sidakarya dan wayang lemah, upacara piodalan juga dimeriahkan dengan berbagai tarian pependetan seperti tari Rejang Teratai Putih dan tari Rejang Renteng oleh ibu-ibu PPSAKK se-Bali pada Pujawali kemarin. Inggihan karya sané kamargiang rahina mangkin punika mawit saking piteket panglingsir titiang ring Merajan Agung Kawitan, rikalaning édan Pujawali punika nemu purnama, irika patut Ida Betara kairing masucian ka Segara Watu Klotok, sampun makudang-kudang warsa pamarginé, raris ring galah mangkin prasida éd Pujawali Ida Betara nemuning purnama, antuk punika margiang titiang sakadi piteket nak lingsir, puniki ngraris Ida Betara masikian, Ida Betara ring Merajan Agung Kawitan, lan Ida Betara ring Pedarman Dalem Tugu, mamargi kairing masucian ring Segara Watu Klotok. Niki pamarginé sampun makudang-kudang warsa, rahina mangkin malih wau prasida kalaksanayang. Berdasarkan catatan sejarah, Pura Dalem Tugu Gelgel Klungkung sudah ada sejak zaman Raja Bali Dalem Ketut Kresna Kepakisan tahun 1349 Masehi di Samprangan, yang kemudian diupapira oleh Kiai Kyapodiana atau Arya Kebon Tubuh, keturunan dari Arya Kutawaringin atas perintah Raja Dalem Ketut Kresna Kepakisan. Sané sampun kamargiang, makinkin antuk pikamkam dané pamucuk, pamangku pamucuk ring Pura Merajan Agung Kawitan, sampun karencanayang jagi nincapang wewangunan ring Pura Kawitan ring Merajan Agung Kawitan puniki, riantukan genah priangan druéné kantun malit, kirang langkung 5 ara, inggih. Sané mangkin sampun ngwewehin malih 4 ara sapunika, sisi kelod puniki. Tiosan ring punika sampun naler kamargiang pamargin wewangunan. Wewangunan kapertama ngeninin wewangunan Balé Gong, kaping kalih pembangunan MCK, kaping tiga ngingsirang tembok penyengker ring jeroan, kagingsirang ka sisi kelod ring Pura Merajan Agung Kawitan puniki. Riwekas raris kantun wénten pikamkam pangrencana dumugi raris wénten prasida katincapang wewangunané manut kebutuhan ring pasemetonan titiang sajebag Bali Nusantara. Di Pura Dalem, Tugu Gelgel Klungkung juga menjalani tradisi penyucian jagat. Terlihat barisan panjang umat yang mengusung sarana upakara dan perlambang suci Ida Betara. Hal ini bertujuan memohon keselamatan dan kerahayuan jagat dengan cara nunas tirta amerta atau air suci kehidupan. Prosesi ritual ini berlangsung pada Soma Wage Medangsia, tanggal 9 Maret 2020, yang bertepatan dengan Purnama Kesanga. Saat itu, mereka melaksanakan upacara melasti ke Segara Klotok. Melasti berasal dari kata melelasti, yang berarti nganyudang malaning gumi, ngamet tirta amerta, atau menghanyutkan leteh dan kekuatan berhawa negatif dengan menggunakan air kehidupan ke segara, danau, atau sumber mata air yang dianggap sebagai sumber tirta amerta yang didapat saat memutar Mandara Giri. Upacara melasti ini bertujuan untuk menghanyutkan kotoran duniawi dan memohon sari-sari kehidupan untuk mendapatkan air kehidupan sebagai sumber kebahagiaan lahir dan batin. Sadurung ngamargiang karya rahina mangkin, puniki panglingsir ring Merajan Agung naler kasarengin panglingsir ring Pura Pedarman sampun rauh tangkil ring Ida Sulinggih, pinunas indik dudonan lan tata titi pamargi karya rahina mangkin, raris kanikaang saking Ida Pranda, mangda prasida sareng-sareng masikian. Mungguing yajamana karya rahina mangkin saking Ida Pranda Gedé Putra Keniten saking Griya Kediri Kamasan. Tan lempas taler ring sulinggih tiosan sané sampun tunasin titiang pamargi, naler titiang matur parama suksma, riantukan wit saking piteket-piteket lan pawarah Ida Sulinggih, prasida raris upakara lan pamargi karya mangkin linaksana becik. Indik upakara puniki mamargi saha patut sakadi puja wali sané sampun mamargi ketah, sakéwanten kadulurin antuk upacara mapakiis Ida Betara. Wantah punika sané kamargiang. Mungguing édan karya manut kadi panikan Ida Sulinggih taler, riantukan iriki kasungsung pratima pralingga Ida Betara taler pajenengan taler prasasti lan aji purana Ida Betara, mangda prasida kariinin antuk kapertama puniki sampun nedunang krama lanang istri mareresik lan sayaga pacang upacara punika ring rahina Wraspati. Punika sampun tedun kramané sami, raris kalanturang ring rahina Sukra, Sukra Manis. Nah, irika raris sampun ngamargiang upacara pamlaspasan lan pasupati prasasti Ida Betara sané sampun kaodakin ring rahina riinan. Raris ring rahina Redité punika sampun tedun malih krama dué nyayagang pepeolahan indik ulam upacara. Ring rahina Soma, manepek ring purnama punika Ida Betara kairing melasti, raris rahina mangkin ring Anggara Medangsia, Anggara Kasih Medangsia puniki puncak puja wali Ida Betara, kalanturang Ida Betara kanturan panganyar, rauh panyineb ring rahina Sukra sané pacang rauh. Dentingan genta Sang Sulinggih memecahkan keheningan suasana upacara. Dalam suasana yang penuh nuansa kebahagiaan ini, Sang Sulinggih menjalankan tugasnya memuput upacara, tugas beliau yang teramat penting mengabdi untuk kepentingan umat. Dalam piodalan ini dipuput oleh Ida Begawan dan Ida Pedanda Gedé Keniten dari Griya Kediri Kamasan. Ida Sulinggih sané tunasin mangda prasida muput, wantah saking sulinggih sané wénten griya ring sajebag Gelgel. Irika ring Griya Gedé Jumpung, ring Griya Kediri Kamasan. Menurut Ketua Paiketan Prati Sentana Sira Arya Kebon Tubuh Kutawaringin Pusat, Profesor Doktor Ketut Merta, S.H., M.Hum, kedua pura, baik Pura Dalem Tugu maupun Pura Merajan Agung Kawitan Gelgel Klungkung, merupakan pura kawitan atau pedarman waris Sira Arya Kebon Tubuh Kutawaringin di seluruh Bali dan Nusantara. Dan berkat dukungan dari warih Ida Betara, pura yang hanya dulunya seluas 3 are kini sudah berubah menjadi bagus, baik dari sisi luasnya maupun ornamennya. Titiang pinaka manggala ring pengurus pusat nyarengin puniki édan upacara sané sampun mamargi rahina mangkin Anggar Kasih Medangsia. Puniki ngawit saking Merajan Agung sané wau galah jam 8 sampun mamargi, wusan punika kalanturang ring Pura Dalem Tugu puniki. Sané sampun mamargi kadi katah ring Dalem Tugu utawi ring Merajan, wau mangkin wénten masikian upakara sané kalanturang ngawit saking Merajan Agung ngantos ring Pura Dalem Tugu. Nika mawinan titiang pinaka panggala ring Pura Pusat. Manah titiang garjita pisan duaning sampun asiki mangkin pikayunan semeton titiang sareng sami sajebag Nusantara sampun ngamargiang payah-ayahan ring Ida Betara Lelangit Wéni. Niki mawinan tetuek upakara sané margiang sampun sané rahina mangkin, yadian ring Merajan Agung utawi ring Dalem Tugu sampun kapuput ring Ida Betara Anak Lingsir. Sané netuek niku sampun kadi pamargi sané wénten ring purana duéné. Nika mawinan titiang nunas ring para semeton sareng sami ring sajebag Nusantara, wénten galah tigang rahina nyejer Ida Betara, mangda sayaga ngaturang ayah, ngaturang pamuspan ring Ida Betara. Mogi-mogi semeton sareng sami sida ngamangguhin karahayuan sareng sami. Menurut kelian pura, upacara kali ini merupakan momentum bersatunya seluruh trah Sira Arya Kebon Tubuh, baik yang ada di Merajan Agung maupun Dalem Tugu. Titiang pinaka Klian Gedé Pura Dalem Tugu, Pura Pedarman Sira Arya Kebon Tubuh Kuta Waringin, ngaturang suksema pang banget antuk ayah-ayah semeton titiang sareng sami sané pinih utama saking pengurus provinsi sami, lanang lan istri, taler sampun sagilik saguluk ngaturang ayah rahina mangkin, walin Ida Betara Sesuhunan ring Anggar Kasih Medangsia. Taler titiang iriki karomba antuk 16 dadia ring Kecamatan Klungkung, Kabupaten Klungkung, ampura. Punika wénten Dawan, Nusa Penida, Banjarangkan, lan Kecamatan Klungkung. Taler ring suang-suang paibon, titiang sampun pah nyanggra ayah-ayahan ring Pura Pedarman puniki. Duaning pamargi wali taler kapuput antuk Ida Pranda saking Griya Jumpung. Kapertama, kaping kalih Ida Dalem Suwagata saking Puri Klungkung. Iriki titiang nganggén kekalih anak lingsir, punika sakadi pamargi sané sampun mamargi. Taler titiang ngaturang suksemaning manah mantuka ring semeton sami sampun sagilik saguluk duaning pangaptin titiang iriki ring Merajan Agung taler sampun sagilik saguluk taler iriki sampun masikian. Nika pinih utama sané dados pangaptin titiang, taler pangapti pengurus pusat sané dados Ketua Umum Bapak Profesor Ketut Merta sampun mamargi antar taler walin Ida pamargi rahina mangkin sampun mamargi antar sida sidaning don labda karya. Berbagai sarana upakara juga dipersembahkan. Sarana upakara merupakan simbol suci sarat makna. Ungkapan rasa syukur telah dipersembahkan melalui sarana upakara. Mereka berusaha mempersembahkan karya melalui rasa cinta kasih tulus ikhlas. Hasil kreativitas bernilai seni dapat terwujud sebuah media atau simbol sakral mendekatkan diri pada Hyang Widi. Mereka melaksanakan semua ini untuk mencapai kemakmuran, kesejahteraan, dan kedamaian lahir batin. Inggih, titiang ngrinin dumun sané dibi ring rahina Soma, rahina Purnama, Purnama Kesanga, sampun kamargiang upacara makiis, masucian Ida Betara ring Merajan Agung Kawitan miwah ring Pura Padarman Kawitan, Pura Dalem Tugu. Pamargin Ida Betara sinarengan, masikian. Punika mawinan manahang titiang, puniki pamargin sejarah ring pasemetonan titiang, pamargin Ida leluhur titiang, mangdané prasida diwujud nyatakan raris. Ida mamargi melasti, masucian sinarengan, mangkin ring sekalané. Warih Ida naler mangdan masikian, mangdan sayan rumaket. Jagi ngaturang sembah bakti ring Ida Betara sesuunan titiang, pamekas iriki ring Pura Merajan Agung Kawitan miwah ring Pura Padarman Kawitan, Pura Dalem Tugu. Mugi raris kadri wekas Ida Betara setata raris mapaica karahayuan ring warih Ida sareng sami ring dija ja warih Ida magenah ring Bali kantos sanusantara. Samaliha malarapan antuk pamargin yadnya piodalan sané kamargiang ngawit sané dibi, dumugi raris gumi Bali, Nusantara, naler mangdén setata santi, sukerta, trepti ring sajeroning pamargin pasemetonan seluruh Indonesia. Punika maka harapan titiang, mugi raris ring sajeroning pamargin piodalan puniki nglantur raris wénten paican Ida Betara mangdén jagat druéné sukerta, trepti, lan santi sejahtera lahir batin. Tahap demi tahap mereka telah menjalani rangkaian upacara yadnya. Semua rangkaian upacara ini merupakan simbolis agar mereka memperoleh penuh anugerah Hyang Widi dan senantiasa dilindungi dalam kesentosaan lahir batin. Rangkaian upacara ini mesti dilewati untuk mencapai tingkat kesucian sejati dan masing-masing rangkaian upacara yadnya mengandung arti dan makna tersendiri. Sudah selayaknya mereka bersyukur betapa besar karunia Sang Maha Pencipta dalam menjaga keharmonisan alam semesta ini. Matur suksmaning manah titiang ring pasemetonan puniki pastika. Kapertama, ring titiang madué panglingsir pamucuk ring Pura Merajan Agung Kawitan, naler ring Pura Pedarman Kawitan, Pura Dalem Tugu, ring pemerintah Provinsi Bali, pemerintah Kabupaten Klungkung, sané sampun mapaica wantuan hibah lamangkaning raris prasida titiang nglanturang wewangunan iriki ring Pura Kawitan titiang. Asapunika naler semeton titiang sané polih amongan ring DPRD Provinsi Bali, ring kabupaten-kabupaten, naler sané sampun mapunia maturan ring Ida Betara. Nénten kirang malih ring titiang madrué warga sajebag Bali Indonesia sané sampun sangkaning lascarya maturan punia ring Ida Betara. Mugi raris suasana kebatinan kadi puniki prasida terpelihara kantos riwekas, mangdané Pura Kawitan ring Pura Merajan Agung Kawitan kalih ring Pedarman Kawitan prasida landuh selanturnyané. Inggih wantah kadi punika.